Se ne vanno in sciorca, se ne vanno in sciorca, se ne vanno in sciorca. Se ne vanno in sciorca, se ne vanno in sciorca. Se ne vanno in sciorca, se ne vanno in sciorca. Se ne vanno in sciorca. Se ne vanno in sciorca, se ne vanno in sciorca. Se ne vanno in sciorca, se ne vanno in sciorca. Se ne vanno in sciorca, se ne vanno in sciorca. Se ne vanno in sciorca, se ne vanno in sciorca.